Pi nwng tamo bagwi tini je koktwma thumnai rok bai ringna nangkha? Ani sori hamya hwnkhe ang hamna muchungo, lukurokni saijo sanna bagwi ang kisa nangmani hwnkhe. Oh. Bo bahai nini sori hai wngmani do sai, bwswk rok balok khwna bo? Ang 1.5 bosor wngwi tongkha. Doctor rogo nwng na naijak kha? Doctor naijak kha. Tamo rok hinwi sa doctor naijak phuru khe? Doctor rok ano kunu jinis saya, sudu thaisa tini simi sao. Tei kunu saya da? Hwnkhe nono bithi chamani pore bithi rok borok rw rohorkha? Bithi hok masi bithi chakha tei bari. Oh, borok je swimani bai no bithi paichamani abo tei baro ta? Oh, boro boro nwng thangwi naijakha? Ang Agartala bo naijakha, ang Khowai bo naijakha. Hwnkhe tabuk je nono je nini mo sak hamya tongmani bagwi nwng Tripura hasteni joto lukurok kha gwnang maya nwng tamo kok sanai? Ano kha gwnang maya gwnang rok kisa chubachu sanjago ta ang naijaknani banchina muchungo, ani bwsai bo kwrwi, ani bwsa masa ang thwi thangkha, ani bwsa sabai tongnai, samung se khaijao ang. Nini bwsai thwimale bwswk rok balok khwna? Ani bwsai thwimani, ani cherai 6 bosoro thwimani, ta ani cherai 13 bosor wngkha hwnkhe. Hwnkhe nini nukhung rok khe tabuk sabo chalogwi tong obo? Ang kosto khaino iko chala je ani cherai bati rok bogo. Nini cherai bati rok bogwi cha tongjak na? Jaga kisa tongo bo phalwi naijak kha. Kwrwi kha. Ani cherai ma poriliya school. Bwswk jora porikha nini cherai? Class 9 no. School ma thangliya ta. Class 9 jora pori yakarwi ma rikha ta na? Iko school bondo hwnkhe porikha, porikha o simi thangwi rwi. Poraigwi ma poriya kunu bwlaiya. Ang omono kisa chubachu rok sanjago, ang banchina muchungo ani bwsa. Nono agi rogo je nono kamini member chairman kebo nono phaiwi rogo chubakha? Ano kamini member chairman do chubaya, iko oroni no Gautam bo ano bo chanda rok khaiwi ano rang rok rikha, o bai ang doctor naijak kha. Rajesh Tripura bai. Oh, hwnkhe doctor nwng mane doctor kaham bai naijakna bagwi lukurokno chubachu san ta? Baire rogo kisa thangwi naina muchungo ta. Oh. Nwng bo bo hai kheno sak ham mane kaham khe tongna muchung hai rwba? Ang khuktwi phenai phenai wng yoklai tongo. Bukhuk rok tight tight, khuktwi rok ani bukhuk rok jotono tight tight tongo, yakung yak rok jotono tight tight khe dukhlaio. Oh, nini nongni ration card khe APL de BPL? BPL. BPL na? Oh. Hwnkhe pisonmo para hwnkhe tamo para mo? Champahawar, Nailabari. Oh, Champahawar Nailabari na? Bo ponchayat bai khopjak? Chini Poschim Tokchaya ponchayat se. Oh, pini mung khe? Ani bumung Nibarani.